Kira-kira bisa sembuh apa enggak? Insya Allah Meme bisa sembuh. Belum terlambat kok. Coba aja kalau dibawa ke sini terlambat 1 jam. Bisa menyebar ke seluruh tubuh tuh racunnya. Ini namanya, Nyak. Alhamdulillah. Melati, Lili, kalian di dalam dulu ya. Sekalian siapin kasur buat Meme. Ya. Boleh permisi, saya mau ngolesin ramuannya ke Meme. Silakan, silakan. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, adik apa nya? Ya salah, ini siapa ini? Siapa ini anak? Tabib Opang, tolong bantuin sembuhin anak saya. Anak saya kena sengatan kalajengking. Hah? Sengatan kalajengking? Kalajengking. Oh iya tuh. Ya salah, ini udah di bagaimana ini anak nih? Baru diolesin ramuan doang, Bang. Duh. Saya kesana dulu ya. Kenapa emang? Sinyalnya rada lola di sini. Oh, ganti provider dong. Maafin Jini, ini nggak bisa bantuin Meme. Jini takut sama kalajengking. Udah, Jini nggak usah merasa bersalah terus. Ini bukan salah Jini. Udah, nggak usah bisik-bisik. Aye bisa ngeliat kok. Iya, kita kan bisa ngeliat jin kayak kamu. Itu bajunya kelap-kelip kayak lampu disco. Abu, mereka ini bener-bener sakti. Semoga mereka bisa ngebantu kita nyembuhin Meme. Untuk sementara, kita baringin Meme di sini dulu aja ya. Kita biarin obatnya tuh bekerja buat menetralkan racunnya. Ya. Makasih ya Umi, Abi. Panggil aja Aye Bapang, Babe Opang, ya. Nah ini bini Aye, namanya Pok Sak Dua. Sak Dua? Sasa. Sedap sekali. Nah yang tadi tuh, itu anak kita, namanya Melati Amelini. Perkenalkan, nama saya Abu Nawas, berasal dari Timur Tengah. Oh iya. Dan juga ini jin saya bernama Kang Jini. Oh iya, sembari nunggu kepulihannya Meme, mendingan kalian stay dulu di sini, ye. Tadi kan saya juga udah nyuruh anak-anak saya untuk rapin kasur buat Meme. Terima kasih ya Mpok Sasa dan Bapang. Nah sekarang tunggu 10 menit lagi. Habis itu Meme baru dah. Bisa sadar? Diangkat dan ditiriskan. Hah? Mana sih bakwan? Enggak dong, maksudnya dibawa. Ke dalam? Keluar. Saya jadi nggak enak nih, makin merepotin. Enggak dong, nggak usah sungkan gitu. Kan kita sesama manusia harus tolong-menolong, ya nggak? Sekali lagi terima kasih Mpok Sasa dan juga Bapang. Makasih, Bacang. Bapang. Ya elah, ngulek begini. Saya tukang ramuan apa tukang rujak sih? Nih, tambahin ini nih. Oh. Nah. Ini kegunaannya apaan? Kalau itu gunanya buat ngilangin kutu air, kurap, kadas, termasuk juga panu. Ya, ngapa bilang panu nunjuknya ke aye? Abisnya babe putih banget. Ini pano nyebar. Puas. Babe Opa nggak bikin ramuan juga? Jadi kita pan bagi-bagi tugas. Jadi Nyak Sasa tugasnya itu nyiapin obat-obatan. Kalau aye tugasnya tuh refleksi sama terapi. Saling bersinergi, simbiosis mutualisme. Betul sekali. Doa babe ini juga mujarab loh. Selain tangannya juga sekel, tangannya barokah. Kalau ramuan aye mah cuma syariat doang. Tapi apa yang lo omongin bener juga tuh gosok. Kok gosok? Lah kan abu. Abu gosok dong. Abu Nawas. Ya itu maksudnya. Jadi antara doa sama usaha harus bersinergi. Harus seiring berjalan. Ayo bener-bener salut nyamannya Opang dan juga Babe Sasa. Salah dong. Harusnya Nyak Sasa, Babe Opang. Sama aja dong kebalik. Daging kurban. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Silakan keluar. Aduh, Silakan. kenapa nih? Aye, tempo hari ke rumah siapa namanya? Tabib angin. Terus Aye berobat di situ. Bukannya sembuh, malah tambah parah. Pala Aye jadi sakit, perut mual, terus jantengan. Awalnya di kelingking kaki Aye, malah jadi nyebar kemana-mana. Lu berobat apa diguna-guna sih? Emangnya lu dikasih obat apa? Kagak tahu dah. Pokoknya Aye kapok berobat sama dia orang. Tapi lucu banget sama tabibnya angin-angin gitu ya. Dia itu sama juga kayak kita, ngobatin orang juga. Tapi bedanya lebih banyak yang suka berobat ke kita. Tarifnya juga mahal kalau di dia. Kalau di sini kan sukarela. Kalau ada kita kasih. Kalau nggak ada ya udah saya thank you aja. Perasaan gue nggak enak nih. Ya udah, tunggu bentar ya. Bentar. Aduh, sian amat. Oh, jangan pingsan di sini, ntar ada scene tambahan, ribet lagi. Gak apa-apa deh, kali-kali aja bisa manjangin durasi. Nih, buat obat cantengan sama salah obat lo. Makasih, alhamdulillah. Nah, kalau di sini ayah percaya dah. Alami, ramuannya mujarab pasti. Amin. Amin. Yaudah deh, kalau gitu makasih ya. Ayah permisi dulu. Iya, ayah lupa. Kagak bawa duit. Ini biasa. Pantesan muji-muji, minta gratis. Yaudah hati-hati ya, mudah-mudahan sembuh. Hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kan baru diomongin muncul orang kayak gini. Tapi ya, ngomongin soal tabib angin-angin, itu kadang-kadang ayah heran banget dah, kagak habis pikir. Karena dia itu nganggap kita tuh saingan. Dia lupa apa ya? Rezeki itu pan kagak ketuker. Iya bang, bener juga. Sering juga tuh mereka pasang tarif tinggi. Dan suka gunain cara-cara yang gak lazim buat nyembuhin orang. Iya. Malahan kadang-kadang cara haram pun dipakai sama dia. Yang penting pasiennya sembuh. Astagfirullahaladzim. Aku memanggilmu. Datanglah, datanglah. Hei, ada apa kau memanggilku? Aku capek hidup miskin. Aku pengen jadi orang kaya. Aku pengen bisa nikah sama pangeran. Tapi apa pangeran mau nikah sama aku yang mukanya kayak begini-begini aja? Ada uang, ada barang. Maksudnya? Apa kau bersedia memenuhi keinginanku supaya keinginanmu dapat aku kabulkan? Bersedia. Apapun saya akan lakukan. Aku akan memberikanmu susu agar pangeran terpikat padamu. Tapi ada syaratnya. Apa tuh? Berikan aku 3 orang anak kecil pada saat bulan purnama pertama. Saat kamu menikah dengan pangeran. 3? Ya. Yaudah, gak apa-apa. Bakal saya lakuin. Baiklah, terima susuk kecantikanku untukmu. Akan aku berikan kecantikan untukmu. Sekarang wajahmu sudah menjadi cantik. Ya ampun, terima kasih ya. Sama-sama. Ya udah, saya pamit ya. Ingat janjimu. Boros, Bes. Beres, Bos. Misi. Makasih ya. Iya. Wow. Dede. Semangat pagi. Pagi. Gitu dong. Ayo seger banget ke es buah. Harus dong. Di bulan puasa ini kita tetap harus semangat. Nggak boleh loyo. Kita harus bahagia di bulan yang bahagia. Jadi, sobat-sobatku yang super, sekali lagi saya umumkan, kebetulan saya adalah duda keren yang ditinggal mati. Dan kebetulan anak saya juga belum punya istri. Maka... Kak, pada mau cari jodoh ya? Hah? Kok Meme tahu? Cen cari jodoh. Nanti nggak saya malu lagi. Meme jangan khawatir. Iya. Meme tetap kita sayang. Ayahanda dengan Kakanda Dava tetap menjadikan Meme nomor 1. Emang Meme nggak kasihan sama Kakandanya? Dia udah jomblo lama. Walaupun nggak sedikit yang mau sama dia, tapi nggak ada yang jadi. Kak Dava emang suka PHP orang. Putri kerajaan sebelah 5 tahun dideketin, nggak jadi apa-apa. Ma anak menteri, anak menterinya ada di ruangan ini 10 tahun, kagak jelas juntrungannya. Sebentar. Maksud Raja anak menteri yang mana? Yang lagi ngomong sama saya. Maksudnya saya? Ya siapa lagi? Cuman kamu menteri satu-satunya di sini. Keterlaluan. Saya mau minta tanggung jawab. Hah? Tanggung jawab apaan? Anak saya di PHP ini 10 tahun kagak dapat apa-apa. Oh, mau saya kasih tahu belanjaan-belanjaan apa yang udah dibeli sama putri kamu, biar nanti dipotong sama gaji kamu sekalian, bagaimana? Maksudnya, Pangeran, maksudnya apa? Asal bapak tua, Tahu. anak bapak itu selalu minta dibeliin barang-barang branded. Jadi terpaksa saya pakai kartu kredit punya papi saya. Oh, gitu. Kalau gitu saya nggak jadi nuntut. Nanti uang lebaran saya kurang lagi. Jadi gini intinya, saya lagi mau mencari calon istri untuk pangeran. Dengan putri saya saja. Saya itu udah nggak deket lagi sama putri bapak. Dia itu lebih memilih pengusaha tambang batu baterai. Batu bara. Itu maksudnya. Sini aja. Ini siapa ya? Kok auranya cetar banget gitu? Kayak ada manis-manisnya gitu. Auranya tuh aur-auran. Ini itu Dayang aja. Dayang? Tapi kok saya baru lihat ya? Baru seminggu, baru aja training. Dayang, namanya siapa? Nyosor aja. Nama aku Sindur. Sindur nih jalannya mundur. Itu undur-undur, Meme. Kayaknya ada yang jatuh cinta pada pandangan pertama. Enggak suka. Tapi Pangeran Dava suka. Tapi masa Pangeran sama Dayang sih? Raja, namanya juga cinta. Jodoh nggak akan kemana. Dulu kan almarhumah Permaisuri juga pernah jadi tukang cucinya Ibu Suri. Akhirnya jadi Permaisuri juga kan? Tukang cuci. Udah, jangan diterusin, nanti jadi kita malu. Pangeran, jadi gimana? Kamu bersedia? Kalau aku sih yes, aku bersedia menikahi dia. Sindikat? Sindikat. Sindur, bagaimana? Ya gini ya, aku tuh kayak ngerasa gak percaya aja gitu ditembak sama pangeran di hadapan raja di ruang singgasana ini. Kayak, pegang ini. Aku tuh kayak ini tuh mimpi indah yang kalau kita bangun kita masih senyum-senyum sendiri aja gitu, kayak kita padahal tahu itu cuma mimpi. Dan selamat, Anda mendapatkan golden ticket.